Турбаза аҳаблаҿы аԥхьаӡа агақәа рықәыргыларазы аҽазыҟаҵаратә усурақәа ирылагеит Ладариа имҩа аҭыӡҭыԥ 20-ҿы аҭыԥантәи специалистцәеи Ҭаҭарсҭанынтәи иааны иҟоу рколлегацәеи дареи афымцатә цәаҳәақәа рҭыԥ алхра иаҿуп. Аилахәыра «Смарт-Энерго» специалистцәа Турбаза иахьаҵанакуа аҩнеихагылақәа ԥшьба рҿы аус рулоит, ҩнык бжьаратәла мчыбжьык аҿынӡа иадхалоит. Иахьа ҳахьгылоу Ладариа 20, иара азын мацара еиқәыршәаны убыс Ҭаҭарсҭантәи иааргеит амаругақәа. Убри азын уи ҳанаҭоит алшара ирласны аусмҩаԥгатәқәа рыҟаҵара, избан акәзар, ара иаҭаху аматериалқәа ҳдыруеит, ахыԥхьаӡара ҳдыруеит азыҳәаны, уажәшьҭа иақәыргылароуп иаанхаз, убри ауп ҳазҿу. Ҳзаԥҵоу аамҭа иақәыршәаны аусурақәа цоит, избан акәзар, ишыжәдыруа еиԥш, ари ашықәс иҭагӡаны 60 000 фымца ԥхьаӡагақәа ақәҳаргылароуп азыҳәаны, ҳтемпқәа бзиоуп, афымца ԥхьаӡагақәа иаамҭаны, ишаҳзаԥҵоу аамҭа азыҳәаны иақәыршәаны ақәыргылара ҳаҿуп. Аҽазыҟаҵаратә усурақәа рымҩаԥысшьа иблала ибаразы апроцесс ахьеилашуа аҭыԥ даҭааит Аԥсны аенергетика аминистр Баҭал Мышәба. Иара изеиҭаҳәан, иарбан уадаҩрақәоу ирԥыло аиҿкааратә усурақәа раан, иҳәатәуп афымцатә ԥхьаӡагақәа рықәыргылара адагьы аҩнеихагылақәа рыҩныҵҟа афымцатә цәаҳәақәа зегьы шыԥсахтәхо. Ҳарҭ еиԥмырҟьаӡакәа аусурақәа ахьцо араионқәа, ақалақь аҩныҵҟоума, егьырҭ аҭыԥқәа рҿоума, ахылаԥшра аҳҭоит, избан акәзар, ари аҳәынҭқарра ахада идҵа инақәыршәаны имҩаԥаҳго Аԥсны аенергетика арҿыцратә аинфраструктура иадҳәалоу аусқәа иалнаршеит афымцамч аганахь аҭагылазаашьа аиӷьтәра. Уи ауаажәларгьы ирбоит, избан акәзар, законӡамкәа иҟаз аподключениақәа урҭ аҿыхоуп, анагрузкақәа иахьынӡаҳалшоз армаҷра алнаршеит. Иахьазы Гәдоуҭа военный городок ҳәа иахашьҭоу, уаагьы арҭ ҩызцәа аусурақәа иалагахьеит аспециалистцәа. Егьырҭ араионқәагьы ԥхьаҟа иазгәаҭоуп арҭ ҩыза аусурақәа рымҩаԥгара. Иахьа уажәраанӡа иааизакны 2500 ԥхьаӡага аҳабла ҿыц аҿы мацара иқәдыргылахьеит. Турбаза излагаз аусурақәа анхыркәшахалак ашьҭахь Аҟәа ақалақь агәахьы ииасуеит. Уажәазы аилахәыра «Смарт-Энерго» аҟынтәи Аԥсны аус зуа аспециалистцәа 180 аӡәык рҿынӡа ыҟоуп, иаарласны еиҭа 25-ҩык ацлоит. Ауадаҩрақәа, хымԥада, иаҳԥылоит, избан акәзар, абри аихагылақәа рыбжьараҿы абри ауаа иқәдыргыло аӡырԥхагақәа роума, аӡымҩангагақәа роума, убырҭ ахьаҳԥырхагақәо маҷӡам, аиаша азыҳәан. Аха нас ауаа ҳрацәажәоит, ҳрыҳәоит, ма ҳара ҳрыцхрааны еиҭаҳгоит иахьаҳԥырхагам ииаганы, нас аусурақәа иацаҳҵоит, аха нас маҷк ҳаднархалоит убри. Афымцатә ԥхьаӡагақәа рықәыргылара аус инаваргыланы, иҳәатәуп мшаԥымза 1 инаркны ауааԥсыра рхы иадырхәо афымца ахәԥса шышьҭыҵуа, хаҭалатәи ахаҿқәа рзы. Фазак змоу 1 киловаттк сааҭк 2 мааҭк артәоит атариф, хфазак змоу 1 киловаттк сааҭк 2 мааҭки 70 капеии. Ари азакәан аусура иалагахьан ажьырныҳәа 1 инаркны, аха аӡынразы аамҭала иаҟәыхын. Ҵакысгьы иаманы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада аиҳабыра иҳадиҵаз адҵа инақәыршәаны, аӡынтәи аамҭазы ҳан ауаажәлар ацхыраара рыҭара иазгәаҭаз, ианвар мза 1-азы инаркны атариф ашьҭыхра аанкылан. Уигьы изызкуп ауаажәлар, ишаҳдыруа еиԥш, аӡынра афымцамч ахархәара ирацәахоит, избан акәзар, иҿаҳкуеит арԥхагақәа, урҭ зегьы афымцамч иҭнухуа иацнаҵоит, иара убасгьы иахушәаран иҟоу афинансқәагьы ацлоит. Убри зегьы иазхәыцны аиҳабыра иҳадаҳкылеит азҵаара, ауаажәлар аӡынра анаамышьҭахь атарифқәа апрель мза 1-ын иҿыцра. Адунеи аҿы ишаԥу ала, афымцатә ԥхьаӡагақәа ықәзыргыло абонентцәа рхаҭақәа роуп, аха ҳтәылаҿы уи азы ахарџь аҳәынҭқарра ахахьы иагеит. Афымцатә ԥхьаӡагақәа рықәыргылара иазку аус аҽашоит ҩ-хәҭакны. Актәи аетап аҿы афинанстә цхыраара ҟанаҵоит Аԥсны аҳәынҭқарра. Уи ахәҭа иалагӡаны аԥхьаӡагақәа рзықәдыргылараны иҟоуп аҩнеихагылақәа рҿы инхо ауаа. Аҩбатәи аетап ахатә ҩнқәа рҿы инхо абонентцәа аҵанакуеит. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.